Guys, harinya hujan, nggak bisa kemana-mana. Tadi aku barusan ngantar anak juga ya, dan tadi hujan. Ini udah kan benar hujan dan kita nggak bisa kemana-mana. Ini kita masak ya, aku sambil bersih-bersih dapur juga, ada cucian piring numpuk, nggak terlalu banyak sih. Dan sambil nunggu mama, karena mama lagi jalan ke pasar juga, ngantar pesanan orang, ada orang pesan kue sama dia. Kita masak dulu, oke? Sudah dapat. Ya, banyak. Kada juga. Kada terlalu banyak juga. Ini kita bersihkan, simpan dulu. Simpan. Jadi membersihkan ini nih, jangan supan kita, karena ini kan kita membantu istri juga ya, menghargai istri. Kita bersihkan dulu guys. Ini bekas malam tadi nih. Jangan buang buangnya. Tadi wortel kah? Wortel. Wortelnya mana? Sinian. Anunya kok udah susah, aku membuka ceknya. Oh di situ kok. Apa nih? Kalau tidak kah? Kita kasih sawi guys. Dulu kasih wortel juga. Wortel kol, kita kasih kol dan sedikit
kita cong. Anu ni baru di jolo. Sikol. Hiung-hiung ni kan apa ya? Oh ini banyak lah. Apa ini? Banyak lah. Dicampur lawan ininya lah. Bawangnya hangat ya, Moy. Hangat. Berarti minyak lagi lah. Kelihatan. Yang kerendahan jauh ini tinggal. Kayak ini gitu kebanyakan.